Halleluiah. Topa in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. I dam tek hia guai? A dam tawh, a nam tawh hia? I nam zawh zong i dam hang hi leuleu ahi ve. Khat veivei dam kei vanglak leng i nam ding zong om lo thei maw? Ina tuni inah eite hong kaikhawm i biak Topa in minthanna tang tawntung ta hen. Praise the Lord. Tuni in kikhawm thak i om dia? Sanggampa, a thak ei na, kei khutbetna tawh muak zaizai ni ei. Praise the Lord. Vantung i tun ciang tua sang kimuak zaw di lai ve. Halleluiah. Hong ding pakin lam na min le koi pana hong pai tang, a tawpna tangval maw, tangval lo tua nak theih nop mahmah maw, kong ngei ko. Ka buaipi pen uh tua hi. Halleluiah. Kei ka min Tungpu maw. Tungpu. Tungpu cin ka hupi nina. Bukit Jari pan hong pai hing maw. Ka pawlpi hi le NCA pawlpi hi. Single maw, gel lo? Zi nei khin ta ing. Gen nuam ing ei. Na de le le ei. Ok. Lungdam ei, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei, lungdam ei. Amah pen ko khuapih dan hi na. Khuapihte ci. Lawmte Tedim pai. Kunza kamsan sak zihziah. Lampi ah Tedim tung nai lo. Tedim tun ciang khuapuih, khuapuih ci lo ding ci lian. Amau le amau kizumpih ngam lo maw. A bek vual a kam nam tek, a hiang kizumpih ngam lo tek cih dan ahi ve. Tuni inah Tungpu Topa in hong puak ahih maninah lungdam hang in. Tuni amah zong a Pasian hehpihna tawh, Pasian i zatna, Pasian phatna, praise and worship ah kipia inah Pasian a it mahmah khat tuni inah ei lakah hong kihel kha ahih manin Kha Siangtho in zong nuamsa deuh le kilawm ve aw. Halleluiah. Pasian a it mahmah a omna innkuan khatah innkuan bup ci ngam kha ngei guai. Khat bekbek om le zong maw, Pasian in tua innkuan pen hopih nuamsa hi ve. Kikholh nuamsa hi ve. Halleluiah. Tua ahih maninah tuni inah nang hanginah na innkuan sungah Topan lengnat ding nuam a sa ngiat ahi dingin Topan thupha hong pia ta hen. Abraham kiangah vantung mite a hawh ciang a innkuan vua dawn luailuai ci lo ahi ve maw. Abraham in vantung mite a muh ciangin Abraham in ci ahi ve, mi khat bek ahi ve. A hiang a innkuanpih pen amah za bang a pha ahi ve. Abraham pen tam cih taka tam. A innkuanpih khempeuh inah muak inah dawn ngeingai uh ci lo. Abraham inah lampi a khualzin mi thum a muh cianginah sam inah ka innah hong tam un, na khe hong silsak ding hing, an lim pente tawh hong vak ding hing, zing ciangin na khualzinna uh zom un ci-inah a hopih leh in mi za ai bang a om Abraham innkuan sungah Abraham bekbek in vantung mite a sap pen vantung mite tam ngiau ahi ve. Halleluiah. Khat veivei innkuan bup khawngah kithutuah luailuai ding khawng a baih na sak vua leh hi dek suai lo. I pawlpi bup khawngah kithutuah kisak tak leh mi khat lungsim nih nei vive. Kikoici kithutuah ding. A hiang i pawlpi bup lakah khat teitei in maw Pasian khukdinin na bia leu cin, khitui luangin Pasian na bia leu cin i pawlpi i nopdan, mi i tam i tawm thu khat, i pil i siam thu khat, lawmte cih dan le i hai leh hai khawm liailiai ding a cih dana hai lingling lel ding. A hianginah Topa nah ei sungah khat teitei na nel mahmah le maw, nuamsa ih cianga i sungah na sem ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tuni inah eite nuntakna mahmah zong a piangthak nai lo i innkuanpih zong om thei inteh, i nu i pa sanggam u le nau zong om thei inteh. Tua pa mahmah, tua nu mahmah hangin ko tua ci deuh cihcih sangin, halleluiah, thu ngetsak ni-in a hiang kei hangin, halleluiah, ka innkuan i thanemna khempeuh kisuphiat henla vantungmi le Kha Siangtho in ka inn sungah tua nuamsa ngiat ta hen. Halleluiah. Ki-ap ngiat ding hiang Topa khut sungah. Halleluiah. Deninah sanggamnu kua le Lun maw? Si kei nau Lun, Lun koi a om a le? Daw Lun ci leng la hi nai kei deuh ve cin. Kote Dimate maw? Ka kicitsa nu a ka kikhawl ciang Daw Lun kici e. Ka nau bang a neu a nungak tungah pen Daw Deih a kici e ve. Dim Deih hinah Daw Deih kici maw? In no khon na mawk ci ua le pang bet ngah ding. I kiyin ni ciang bek a kici ngam maw tuate. Lun in langsak ciangin ah Christmas pen nungin zong sianu cingin ah December a luan cihte pawl, tua ciangin ah lum a song de Christmas cihte pawl ka zak ciang Topan bang hopih hiam cih leh, i late pawlkhat pen Christmas hangin ah Topa Jesu hong suakin tua hangin Christmas hi a, tua Christmas hangin ah no suahna i ngah sang a khitui luang kha om in hong um ing. Denin zong sanggamnu a phawk tampi tak om ding. Tu nung kumin hih lai hong tung nai lo mete, Lun pen Singapore pan nai na nang. Kawlgam pan direct mete. Ina nung kumin i gamah ahi zongin ah pa dam lai na, nung kum Christmas in ahi na, pa nung nusia nai lo. Cih dan khawng a tuamtuam khansa set zong om thei inteh. Ahi hangin ah kei kong hanthot nop ah Topa Jesu a suah ciang tuucing, mipil thumten Herod kumpipa kiangah va zuan in ah, Jesu kumpi suak hi, Judah kumpi suak hi, koi-ah om hiam cih a va gen leh, Herod kumpipa le Jerusalem khuamite patau in ah khasia uh hi ci mawk hi. Jesu a suahna a hang pen bang dinga Topa Jesu suak hiam cih leh, eite mawhna pan hong honkhia dinga, henkol suakte suakta dinga, a dam lote dam dinga, Satan bawlsiatte suakta in ah, a lungkham mite a nuam a sa dinga Jesu hong suak hi napi in, Herod le Jerusalem mite in tua thu taktak tel lo ahih manin patauhna tawh Topa Jesu na dawnkha uh hi. Tua ahih manin tuni in ah sanggamnu bek hi lo, a kuamah peuh ngaihsun leng, taksa tawh hi leh, ko no tuhun ciang i gamah koi danin a kidawn tam thei hangin, ko dawn lai in ah, ko bang kum khat ko veng in ah, Joseph Khawk in ah kal khat sung sisat Christmas le lungdam bawl dawn kei ve vua. Khangnote nuam ka kisak dan uh. 24 ni zan, zan hak, 25 ni zom, ciah nawn lo, a zan ciang giak suak. Zu le sa hang hi lo, nuam sa lua, khangno teng nuam kisa lua. Tua ciangah a zing ciangin tua bangah om in ah, khuazing le kikhen zo lo in 26 ni zan hong hi in ah, tua ka Christmas bawlna inn mah vok hi kaikhawm in ah, a vak tangval lawmnu lawmpa neite zong va vak pong in, a hiang a lupkuan uh ciangah hong tung veve, om zo tuan lo. Inn ah kizom toto in ah, tua kha khanlawh dan, khamite kha khanlawh dan suak dei ve ko khangnote. Nuam kisa lua, kuaman guai thukhun tawh meeting tu in ah, tua ni guk ni sagih sung tawntung pel lem lo in ah kikhawl suak ni a cih meeting om lo. A hiang ka kha un ah nuam sa lua in, tua Christmas huhau in ah ka vek un ah, lawmnu neite ka cih mah bangin ah, kingaihpih neite nangawn zong a lup hun nitak hun ciang 11, 12 le tua mun hong tung in ah, ka vek vua, inntekte an teng ban nek den in ah, inntekten zong mangngilh in um keng, kal khat sung bang kine aite maw. Tu khawng a no nek dan ma, kuang lili na nek dan vua, ko zong tua lai a na ne. No bek hi kei uh cei, ko zong tua dan mah. A hiang ko sa khawng tawh hi lo lai ve, bemeh khawng tawh zong kuang li na vat lele maw. In ah kal khat sung tawntung nuamsa mawk hi ung. Tuate khawng ka ngaihsut ciang, tu hih khawngah i Christmas bawlte pen i lungsim hong zen zo lo lua. Mete, carol pai kei hang ei, kal ni nih pai ta. Khuadam hun in ah Jesu Bethlehem ah hong suak ci, khua-ul kai kei lem vet lo. I a kon puan om le lei ding in ah, i vek a silh kei ding, ling kei leng a hoih ding. A khon in ah pia vet lo, Malaysia maw, lem vet lo. A nai ngai hi, bata hi in zong pia vet lo, nung bang. Zani bang, nilai ah Christmas bawlte operasi na lut in ah kiman gai. Ahih ciangah, a tua banah nu le pa om nawn lo ten zong nu le pa na phawk mah bang uh a, ko a om ten zong a om a cih bek mah hi mai via. Siang gel le a thu a om hin ka zat khop khak lo a kum tampi hi in ah. I nu le pa tawh, khat veivei i nu le pa tawh i om khop ciang nawngkai i sak a, i vak nop khawng ciang kikham ciang nawngkai i sak sam hang, Christmas khawng tung a, lungdam bawl khawng tun taktak ciang bel i nu le pate tawh i om khop ding pen i ut ngeingai, i ut teta hun zong om veve zel ahi ve. In ah bangbang hi leh tuni in ah kong hanthot nop pak in ah bang hiam cih leh, Tua Herod le Jerusalem khuamite in ah Topa Jesu suah a theih ciang lunghimawh in a khasiat ciang bek tawh tun 2024 Christmas pen beisak lo ding hi hang. Bang tawh beisak ding? Tua mipilte paisuak in ah Topa Jesu a muh dongun va bia. Tua ciangin ah tuucingte va paisuak in ah Topa Jesu a muh dongun va bia in, a biak khit uh ciang lungnuam mahmah sa ciah uh hi ci ci ciat hi. Halleluiah. 2024 Christmas in ah na nu na pa, sanggam u le nau, na inn le lo bek luan in ah, lungleng in ah, na khitui luanna ciang bek tawh Topa in hong kangsak kei hen la, hong khawlsak kei hen la. Tua hong suak Jesu kilemna kumpi, halleluiah, kilemna kumpi Topa Jesu in ah nang le na innkuan sungah daihna takpi hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Ei a dingah daihna dingah Topa hong pai hi lo maw? Halleluiah. I innkuan a nopsakna i ngah nangah Topa hong pai hi lo maw? I kah nang hi lopi. Halleluiah. I kah khak le zong tua Kha Siangtho in ah hong lumletsak hen la, tua Jesu i lawnna nel sungah, halleluiah, Topa in hong lawng le maw, i tuk laulau hang na het lo hi. Kha Siangtho khong lawn cianga a thau venvante bang lei a kidenna in a maw, khatkhat ten a nat ding lau in len in, len leu cin na zaw. Kha thu gen phak seng ni. Len leu cin na zaw. Kei zong puk ngei ing, na lo hi ei. Kha Siangtho in lawn ciang a puk tawh, i puk liang hang, i lu i bangmah a nat nanga Kha Siangtho in nel mahmah hi ve. Sia Sikhek kal lai in bang ci, nong hopihna aw nem a ci, Kha Siangtho a aw bek nem lo in maw, a khut mah zong nem mahmah, hong sukha le maw. I luzang pan sia hang cih dan le i lawmnute tawh misi galna i kigalmuh, i met long cin song in, i luzang pan i khe dawndawng dat laih banga leng zuahzuah a cih pen, aman a gen pen lawmnu thu tawh a taktak Kha Siangtho in hong lawng le maw, i cisik multho, i bawltawm hi peuhmah lo, i khutuite luang in a kibawltawm om lo. Halleluiah. Topa hong lawnna nel mahmah hi. Tua in ah tuzanin, tukum 2024 i Christmas in ah maw, inn phawkna ciang bek tawh Topa in hong beisak kei hen la. I nu i pa phawkna ciang bek tawh Topa in beisak kei hen la. I nu i pate hong pia i Pasian, sihna pan hong tankhia tua Jesu itna in na luzang pan hong lawng hen la. Halleluiah. Na innkuan hong lawng hen la. Lungnopna takpi tawh Topa in hong ciahsak den ta hen. Tua dingah Topa hong pai ahih manin, tua a biaktak Topa khutbetna tawh pahtawi ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Tuni-in a tomno in ah i gen nop tua hi hen la, hun zat a man i sak leh, tua pen Sia Khaikhai cih dan le a sa be sih ti de ci. Worship hong makaih in poh thum khawng a zawh ciang a san be sih ti de hong ci mawk. Ka gei-a om le ka maih tawh sat phei nuam sa. Ei gim lo ta. A san na gei-a te na lawng in la, tangechin a san be sih ti de na ci o ci mawk. Nang bang aktui bang zah dawn a tua zah hat ni a ci nop kei a. Amah zong a dam a hat mahmah hang zan ni, Carmel fundraising a dingin a zan thapa ihmu loin a zi nusia a, a na huan le cina ek ve o. Zi nusia khon vakvak ken o na ci uh na ding a hi ve. Tuni hong kikhawm zo lo maw, Sia Khaikhai a dingin zong thungetna hel ni ei. Inah Luka a lian 1 a neu 30na ka nungah hong zui in, tua ciangin vantungmi in, Mary aw, lau kei in, Pasian maipha na ngah zo hi. Luka 7:23na, keimah hanga a puk lo mi in mi hampha ahi hi. Khatvei i vekin ah ka nungah hong zui lai ni. Keimah hanga a puk lo mi in mi hampha ahi hi. I simkhiat Lai Siangtho i tan ciatin Topa in thupha hong pia ta hen. Topa Jesu kiniamkhiat in ah bawngkuang sungah hong kisial in, bawngbuk sungah hong suak in, bawngkuang sungah hong kisialna thu i thei a, tua Topa Jesu hong suah nangin ah a kizang mi tampi tak le van tampi tak om in, tuni-in Joseph le Mary te nupa tungtawn in ah themkhat, zanin zong Sia David Sum in ah tua tawh kisai themkhat hong gen in ah, Ken zong tuni in ah a kizom in hong gen vet ning in ah, Mary, Joseph le Mary te nupa Topa Jesu hong suah nangin ah amau panmun bangteng na la a, bangzah in na kipiakhia uh hiam cih thulu tawh tuni in ah kihanthawn nuam i hi hi. A masa in ah Topa Jesu hong suah ma in ah Joseph in ah, Joseph i nuntakna sungah a kiten zenzen hang Joseph in ah a kiten ma in zong a theih loh gil hi mawk ahi ve maw ama dia. Tuni in lawmnu neite khut lam ci leng a lam mel ding om kei hangin zumhuai zaw in cin lam dah lel ni. A nei danin tu phiuphiau lel vo. No zong a nei danin na kikhansa lel un la. Zawl la khawng a kihon ciang zong na khitui na luangsak zel lel un la maw. Ok. A kiten ma un amau i a lawmnu a kitenpih ding pen gai hi mawk hi in ah, Joseph a dia tenpih ding maw, tenpih lo ding cih pen pasal khat hihna tawh a vai thupi mahmah hi. Pasalte pen maw a poi zia, ei i ut ut a gamta napi hiang i zi ding khawng pen pil pian tei pian ding in ah, cim pian le kideih se ve maw. A thumang mahmah khawng kideih. Ei ciang a la kuama thu mang het lo. Pasian thu mang loh banah Satan thu nangawn mang lo. Kuama thu mang lo. A hiang en pen a zi hoih deih i se ve. Joseph pen mi hoih ci ei ciang a man bel zi hoih nak deih di ven maw taw. Ei ut banga gamta taten zong zi hoih deih sam i te maw. Joseph pen mi hoih, mi lungsim pha ci ei ciang, Joseph in zi hoih le amah tawh kituak ding a siangtho lai zi pen nak deih mahmah ding hi. A hiang in ah vantungmi in ah a lawmnu pen gai, ama vangliatna tawh gaisak ta ahih manin, aman a kipisa, a kisihsat, zuthawl a kipiakpihsa Mary pen tenpih ding maw, nusia ding? Nusia le zong kuaman gam thei lo hi. Leitung ci le sa tawh beh le phung ahi zongin ah, amau Judah te i, Israel te i thupai zia hi le zong Joseph in pen makkhuan nei hi. Amah lo tawh a lawmnu gai ahih ciangin ah, a hiang Joseph in ah Pasian kiang panin ah hopihna aw za. Halleluiah. Tuni in ah a thupi pen tua hi. A thi ni a yai le a zi ding pen a nusiat ding hi a, zong nin khin tawh kibang a, siangtho nawn lo tawh kibang a, amah sang a siangtho zaw a gai nai lo khat la leng ci ziau le zong kingah mah hi. Kuaman mawhsak thei lo hi. Joseph lamah a mipih khempeuh pang ding a, Joseph langah a beh le phung khempeuh pang lel ding hi. A hiang tua laitakin vantungmi in ah, Joseph aw, tua bang gel kei in, na lawmnu a gai pen vantungmi, aw, Kha Siangtho i gaisak ahih manin tenpih in, ci a zak lian a le Joseph in ah a lawmnu a kisihsatpih, a zuthawl piaksa Mary pen a zi dingin a hun tun ciang la lian hi ci hi ve. Halleluiah. Tua banah Lai Siangtho sungah Mate a lian 1na a tawpna na sim leu cin bang ci hiam cih leh, Joseph in Mary vantungmi in a cih bangin a tenpih hi. Ahi hangin Jesu suah zong dongsiah a luppih kei hi. Zi nei ding, kum 1 sung naupai mawk ahih cianga, kha 9 sung zi nei luppih lo ding cih pen na veve dei maw Joseph a ding. Kuama kham hi kei tua le maw, vantungmi in luppih ken ci lo. Eng hih lai munah Joseph pen a kisawl pen tenpih in ciang bek ahi ve. Eng Joseph in luppih lo. Tua pen bang hiam cih leh Pasian i sawlna khengval ah amah le amah Pasian minthan nanga kipumpiak kha 9 sung sitset a zi luppih lo. Halleluiah. Tuni in ah Pasian in nang le kei hong sawl zong om ding, sepzawh sawm ni a masa. Pasian hong sawl ciang bek sepzawh sawm kei ni. Khat veivei Topa in hong sawl lo hangin zong ei le ei kipumpiakna tawh an khawng tang ding. Halleluiah. Nu sawm uh i ngah ciang bek, haksatna i tuah ciang bek in ah Pasian a dingin ah an tang lo ding, Pasian mai-ah an tang lo ding. Joseph pen Mary tenpih ding bek a kigen hi napi in aman tenpih banah bonus, Pasian kiang pan aman bonus lamen masa loin aman Pasian pen bonus pia hi ve. Halleluiah. Tuni in ah eite Khristian nuntakna sungah zong khat veivei Pasian gam a ding, Pasian kiang panin bonus i lamet mah bangin ei ngiat in zong Pasian i hong cih sangin Pasian gam a dingin bonus in a kipia zo ngiat ding Topan thupha hong pia ta hen. Adoniram Judson, sorry, William Carey in ah India gam a missionary pan bang ci hiam cih leh, Pasian kiang panin ah na lianpi na lamet mah bangin Pasian adingin na lianpi sem dingin hanciam in ci. Tuni in ah i nuntakna sung Pasian in kei bonus bang hun hong pia ding, bang hun hong lamsang ding cih bekbek i ngaihsut laitakin Joseph in tuate na ngaihsun masa lo a, Topa, vantungmi in na lawmnu pen tenpih in, luppih ken ci lo ahi ve. Ahi hang Joseph in ama lam pan kipumpiakna khat na lak in ah Pasian a zahtakna, a itna in ah a zi Mary pen kha 9 sung Topa Jesu suah dong siah luppih lo hi. Tuni in i nuntakna sungah Pasian kiang panin bonus bek a lamen hi lo in ah Pasian adingin ah bonus a pia thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Mary adingin zong vaisah veve. Pasal nei nai lo gai ding cih pen, nek loh buan lawh cihte pawl maw, tawh nau gai kei gai ding. Baih sam, lem sam lo e maw. Ahi hang Mary in zong Joseph lam panin a kipumpiak mah bangin Mary lam pan zong Topa Jesu siangtho takah a suah theih nangin ah amah i naubu pen na kawm in ah a nuntakna na pia hi. Tua pen Topa Jesu suah ma a nupa vua a kipiakkhiatna hi. Tua le Topa Jesu hong suah ciangin zong dena i cih mah bangin ah Topa Jesu pen a ithuai zia dena chairman pan zong a cina a kimun i piakna munmun a suak ci hi ve maw. Aw, Tabapati chairman pa maw, chairman pa maw, Tabapati le chairman a kibang mete. Worship makai pa maw, khat in a cih mah bangin ah i khuak hoih dan tua dan e. Tua hi dan khawng i phingpheng in kipilsak mahmah lai. Kei sang a pil zaw om khol kente a kici pian hi lai ve. Dena a gen uh mangngilh ta e, a gen pa a mel uh hoih napi in a koi zaw thei nai lo, tun zong thei tuan keng. Ok. Ina bangci hiam cih leh i mun i piakna munmun ah Topa Jesu mun lai hi a cih pen leitung hizah a hotel om, mun hoih kumpi inn om napi in mihingten koitak na pia hiam cih leh bawngbuk sung bek na pia hi ciangin bawngbuk sung a suak ziau lel e. Halleluiah. I Topa pen Pasian ahih manin, Topa Jesu pen Pasian ahih manin bawngbuk sung a suak ta le maw, kumpi ahihna kia tuan lo ahi ve. Halleluiah. Bawng an nekna kuang sungah kisial ta le kumpi ahihna le gumpa ahihna kia tuan lo. Tuni in ah nang le kei nuntakna sungah zong Topa Jesu bangin ah bawngbuk sungah hong kikoih hun zong om ding in ci. Bawng an kuang banga gan tawh level a hong kisetsan hun zong om thei in ci. No ganhing leltak, no bang leltak cih bangin ah mite kam pan ahi zong, mite mit pan ahi zong hong kihopih hun zong om manteh. Ahi hang Topa Jesu pen koikoi ah om ta le amah gumpa ahihna mal khat zong kia lo ahi ve. Halleluiah. Bang hang, sathau nilhna ngah hi ve vantung pan. Halleluiah. Tuni in ah nang le kei nuntakna sungah zong Topa Jesu tawh i kizop a, i khanggui a kizopna ka le tuni in a niam pen mun i tung zongin Topa Jesu Pasian sungah i hihna bangmah in kiamsak zo lo hi. Halleluiah. Pasian tanu na hihna, Pasian tapa ka hihna bangmah in hong kiamsak zo lo hi cih gen nuam hi hang. Halleluiah. Ina a nihna dena i gen, bawngkuang sungah kisial. Bawngbuk, bawngkuang sungah kisial. En tua ciang gen ziau in, tua pen Topa Jesu pen bawngbuk sungah a suahna i gen ciangin ah, a masa in ah bang om lo ding hiam cih leh siavuan siamah om lo dan ahi ve amau a dia. Ahi hang tuhun khatkhat ten ci ding, tuhun bek a siavuan siamah om hi lo maw, tua pekpek khawngin nau suak wunsuai siamah om mawk ding hi a ci thei ni teh. Tua ma pekpek Mosi hun pek a wunsuai siamah leitung a om hi. Nau suaksak thei siamah veve lakah Tedim a ko siamah pa cih khat om hi. Nasi na pasal ahi cia siamah pa kici khat om hi. Nau suak amah siamah nurse veve lakah wunsuai siamah ci mete, a nau suaksak siamah pen Exodus ထွက်မြောက်ရာကျမ်း Paikhiatna pek pan Mosi hun pekah a na omsa hi ve. A hiang bawngbuk sungah suak a cih ziau pen a khiatna in amau a dinga numei, nau Mary a suah ding ciangin ah naungek Jesu a suah dingin amah a kem ding le a khoi ding le a suah dan ding a hilh ding a nu a pa zong om lo a, tua banah siamna tawh a panpih ding siavuan siamah pa lo a cihna hi. Siavuan siamah pa lo ahih ciang bangmah hih thei lo, Joseph in buaipih kei ding dan ahi ve, Mary suah lai in maw. Ahih ciang lem vet lo ding ve. Nau suah dan lem vet lo ding. Tua ciangah a mun zong lem in um khol keng, bawngbuk sungah suah seisai zong mata. Nuam khol keng teh Mary a ding zong. Bawngbuk sungah a facility a van amau i a van zatte uh zong bangmah kim lo ding. Khualzin kim lai ciangah a mun zong lem lo hi. A nupa uh in ah a mun zong lem kei, a huh ding siavuan siamah zong om kei. A hiang a suah hun zong en ve vua guai, sun khawng hi le phadaw. Kim le paam khawng huhna kingen hei tai saisai ding. Zan kim hi lailai. Phone khawng nong set uh ciang zan kim a nong set vua le kilen saisai lo dei ve. Ei met yawngpi kaimi no kaimi me. Mumanga ka let khak vua le. A tamzaw bel len maw. In i dam loh le i gim luat mahmah lo siah bel. En bel len sa mi. A hiang ken hong ho leng len hiau lo ding nei ve va ka thei maw. Ai na le. A thukim teng khut lam lo. Mapa bang sun a i ho nangawn len lo. Biakinn sungah om thei in phone i ho sim, i ho san zong len lo lai. Kigamla leng nak let kei sam in cei zan hi ta lai lai. Ok, zan hi lai ciah a hun zong lem lo hi ve Mary le Joseph a dingin ah Topa Jesu suah hun pen lem lo. A khua hun e, khuadam pen hun hi lai. Khualzin kim lai, a kuan puan lom teng va pua netnat ding. Amau hun lai ci kei vo. Ko neu lai ciangciangin ah patpuanbute na silh lai hi ung. Tua patpuanbu kua tan pua zo ding. I pho ciang bang domkhia leng i kawng a kihek zo ahi ve. Ziau le la maw. Ai cia i dam phat ke patpuanbu khawng dom vava se lo ding. Om khinkhian ding. Ai cia amau hun a zong puanza khawng na pua lo ding cia tua za khuavot laka nau suah dihdih ding pen. Numei khat in ah nau a suah nangin tua za vot ai le a tha om lo ding ti chai. A votna hangin ah a nau suah nang pen tampi tak haksa ding hi. Ahi hangin ah amau tegel nupa in Topa Jesu a suah ma-in tampi tak a kipiakkhiat mah bangun a suah lian Bethlehem khua ah amau tegel zan khat thu bekbek i ngaihsut ciang zong tua zan khat bekbek nawk ding pen Mary le Joseph a ding nak haksat mahmah ding. A kua mawhsak zaw ding kithei lo. Ki-en zel pongmawk ding. Suak la suak lo ding. Suak nai lo deuh ding. Khua la dam ding. Puanza la om lo ding. A mun la lem lo ding. Muihza khawng hi lo ding maw taw. A lem nang khat zong Joseph le Mary a ding om vet lo hi. Ahi hang amau tegel in Topa Jesu nuamtaka a suah theih nangin ah kipiakhia veve uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua le suakta. Aw, i nau suakta ei, Topa hong sawl man ta hang ei. Vai veng ta in cei cin khua-ul a nul zah uh a sawt lo a. Bang thu piang hiam cih leh zan a Joseph kiangah vantung mite hong pai leuleu in bang ci hiam cih leh, Joseph, ihmu mu kei o. Na zi le na tano, naupangno pen Egypt gamah tu mahmah in taipih o ci. Den ciang zong ci lo ahi ve. Halleluiah. Taipih in. Bang hang hiam cih leh Jerusalem ah kumpipan, Herod kumpipan that dingin zong ahih manin taipih in ci. Egypt gamah va tai leuleu. Mi gam, Egypt gam pen amau nuam a sa khol lo, Israel ten nuam a sak khol lohna gam hi. A cimphawngah a va hawhhawhna khawng uh hi khol lo hi. A galte gam uh hi. A kingaihpih lote gam hi. Ahi hangin ah vantungmi in ah bang ci hiam cih leh Egypt gamah va taipih. A zenzen in Joseph le Mary in Topa Jesu na pai kei henla, tavuan na la kei leh Egypt gamah a tai nang uh thu om lo hi. Amau pianna mun a nuamtaka a nupa vua honeymoon a pai ding hi. Amau honeymoon pen bang hiam cihleh galtai hi ve. Nungak siakhaite honeymoon pai koi lam tai hiam? Siakhai zong a honeymoon pai galtai bang kei, phone bang sumit kei. A hianga la vai om ai cianga kisam lela message khak kuaukuau zel. Ken zong ka dawn loh sawm hi ven. A hiang la lim pawlpi vai hi zel ai cianga dawn kul zel maw. Amah zong galtai bang kei ve, siakhai zong maw nung in pawl nupi teng in la zong, online pan la zong tawh, biakinn ah hong zong tawh, papi teng in la zong maw tawh, tangval teng in la zong, no zonpih zawh la hi lo, zong zong dah vo ka ci hi na. Ok, amau tege honeymoon pai ding pen honeymoon het lo in ah Egypt gam, a galte gam, keugo gam, a nopsak lohna gam vuah Topa Jesu hanga tai uh hi zen ahi ve. A hang dang om hi lo. Amau Joseph le Mary pen mi hoih tuak hi in ah, kumpi in zong a nawngkaisak ding mite hi lo. Midik hi ngiat. Ei cih dan le a kam sung va i khut nga leng zong pet lo ding in ah a nawm valh ding pawl he. Pet lo ding a hiang nawm valh veve ding, tua zong baih tuan ding maw. A hianga Topa Jesu amau kemta ei cianga Topa Jesu a dinga galtai ei ve. Ahihna khempeuh amau nupa vaipa nawn vet lo. Jesu hang, Jesu hanga gim, Jesu hanga zanhak lawh, Jesu hanga galtai lawh. A vek khempeuh a Topa Jesu hang bekbek hi zen ahi ve. Guai khat veivei Pasian i neih zong nawngkaisan a, Jesu hanga zu dawn ngam lo. Nungak hong khem nuam ta leng khem ngam lo. Thumta bek khem lianlian. Khat zong ngah lo bilbel ahi na, phadawm lai, praise the Lord. Galtai Egypt gamah. Tua leh a that nuam Herod kumpipa hong si. Hong sih cianga vantungmi hong pai leuleu Joseph kiangah bang ci hiam cih leh, Joseph aw, na tano Topa Jesu a that nuam kumpipa si ta ahih manin na gam vuah kileh kik un. A kileh kik sawm vua leh Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, Mate a lian 2 a neu 22 pan 23na sungah bang ci hiam cih leh, a nupa un a kileh ding uh ciang vantungmi in ah bang ci hiam cih leh, Judea gamah Joseph lau in ah ciah ngam lo ahih manin hih lamah Nazareth khua-ah ciah un ci-in ah sawl hi. Nungin zong Sani ni-in ah Nazareth tawh kisai them gen hangin, Nazareth pen Mary le Joseph te i pianna, a tenna khua uh hi masa lo hi. Ahi hang Judea gam gam nuam zaw a tua lam pai sawm ahi hang vantungmi in bang ci hiam cih leh, na tapa pen Nazareth ah paipih in. Nazareth pen Topa Jesu Pasian thugen in ah hong pai kawikawi ciangin ah nungzuite tawh hong kikholh ciangin mite in bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho siamte in bang ci hiam cih leh, Nazareth khua pan mipil misiam mihoih khat zong piang ngei lo hi ci. Piang nai lo hi zong hi lo, piang ngei lo, piang nawn lo ding hi lai ve. Tua Lai Siangtho sim ziau le hang Nazareth khua i minthan zia pen bang hiam cih leh mihoih om loh khua. A tomin gen ni. Ei gam ahih leh Mizoram le ei gam nesat Ciau pen bang kici hiam cih leh tun bel thei kei ngei maw. Ko gospel ka pai lai vua Ciau ah Pasian lo siah om ci. Ciau ah Pasian lo siah om. Siatna khempeuh kicing a cihna hi ve. Nungin zong gen in ah ko Tedim khua ah Mimanai yatkuat cih khat om ahi ve. Tun bel amau veng nuam hiam khat ci bilbel uh in ah, inn zong hoih in. Ko lai-a pen tua veng pan ahih nak leh migilo, mi tawh kilai ding pen nuam a sa pawl cih dan, van guk cih khawng nuam a sa mawh lo cih dan a kiciamteh hi ko lai maw, tun bel hi nawn kei e. In tua mah bangah hih Nazareth ah a cih sese pen a thu i et ciang Nazareth khua pen mi hoih khat zong om lo. A veng le paam ding a hoih khat zong om lo. Tua munah a innkuanpihte khansuah ding cih pen Joseph ut het lo ding ve. Mi hoih loh lomtang lakah, guta buluh lomtang lakah mipil khat zong a om lohna khua ah ciah kik ding, pai kik ding, a khuadang tampi om mah ta se leh Lai Siangtho in Nazareth ta Jesu, Nazareth khuami Jesu kici ding hi a cih Lai Siangtho a tangtun nangin Nazareth khua tenpih in ci se ahi ve. Joseph le Mary mihoih nupate adingin Nazareth khua pen lem vet lo hi. Sumzon nang zong lem lo ding hi. Mi tawh kizopzia zong lem lo ding hi. Nidangin ei khawng zu khawng i nek a i git loh, mi khawng tawh i kitot theih, ut bangbanga i pau laitakin phamawh i sak lo hang i nek nawn loh ciang maw, a nekte khawng tawh kiho khawng nuam kisa lo se hi ve. Ka pano khat bang kha khat zu ngawl inah tua sung a innah zukham limlim lutsak lo hi se. Ama kha ciang a man zong dawn vet. Kha khat a ngawlte nangawn in zong deih lo ahi ve. Kipawlpih nuam lo. Ei zong nidanga dawndawn i dawn nawn lo ciang guai a dawnte khawng kipawl nuam lo e. Joseph le Mary pen ut banga gamta nupa hi lo a, mihoih mahmah hi napi uh in Topa Jesu hanginah Nazareth mi songbong lakah teng mawk uh ei ve. Kipiakkhiatna. Tuninah Topa Jesu i nungzuihna hangin tawntung nuntaknate ngah, kha thuphate i ngah mah bangin i taksa ahi zati taksa tawh kisai i nuntaknate ah i kipiakkhiat ding, i sunkhiat ding, i paihkhiat ding tampi tak om hi. Hih lai munah a nupa uh inah Nazareth khua pen nuamsa het lo ding, ut masa het lo ding hi mah ta se leh Topan na tano pen Nazareth khua ah a khang ding hi, tua munah tenpih in ci ahih manin Joseph le Mary inah Pasian thumanna tawh Nazareth ah va teng uh hi. Tunin khat veivei i omna pawlpi khawng ahi zonginah i innkuan sungah nuam i sak lohna zong om thei inteh. I hekzia nuam i sak lohna zong om thei inteh. Ahi hang Topa Jesu a pai, a kem Joseph le Mary in amau nopsak het lohna Nazareth khua ah om tentanin a ten manunah tuninah Topa Jesu pen gumpa tanpa inah en i sang theih mah bangin tunin nang zong nang le kei i nuntakna sungah i Pasian i itna hangin nuam i sak lohna munah zong om theih sawm ding hi hang. Halleluiah. Lem i sak loh nasep zong sep theih sawm ding hi hang. I ut lohna khat zong Jesu hang ahih leh sem ngam ding hi hang. Halleluiah. Jesu hanga zu dawn ngam ziahziah cih dan hi lo. Jesu hanga dawn lo ngam ding hi hang. Halleluiah. Zu dawn ni ci leng kei bang ngap lai peuhmah ing. Whisky zong duh lai ing. A gim zong namsia sa nai lo hi. Na zabul sante uh zong namsia sa lo hi. Na tep, i tep nungah i puan tungah nambel namsia sa hi. Ahi hang na tep hiauhiau vua, nong khen hiauhiau uh ciang a khu veuveu pen namtui sa lai hi. Ahi hang zang nawn lo hi. Halleluiah. Joseph le Mary in a ut loh penpen mun nangawn vuah Jesu hangin tua mun teel inah kum tampi tak a ten mah bangin ama utna Judea gam nusia inah a ut lohna, a mi hoih om lohna gam munah amau tegel a va tenna pen Jesu a itna hang uh hi. Tunin Jesu na itna hangin na taksa i utna mun zusaite ahi zongin, na taksa i utna mun thaikapnate ahi zongin, na taksa i utna mun zuaukhemna munte ahi zongin, gensiatna munte ahi zongin, thangtatna munte nusia inla. Halleluiah. Jesu na itna hangin na taksa nuam a sak vet loh, na kha bekin nuam a sakna Pasian omna mun beel tantan ding hi hang. Halleluiah. Pasian nung mah zui tantan ding hi hang. Halleluiah. Facebook ah zong tu laitak ka ten zel. Thu ngen ngen inah Pasian in a phi hong piak kei le zong thu ngen ngen veve ding hi hang. Bang hang hiam cihleh thungetna cih pen ei deihna ngah ding bek hi lo a, Pasian tawh kihona ahih manin ngen veve ding hi hang. Halleluiah. Lai Siangtho sim cih zong hong sukha daldal den hi lo le lai ve, Lai Siangtho i sim, sim, sim a maw. Ahi hanginah Pasian kammal ahih ciangah sim den ding hi. Hong sukha ta kei leh sim veve ding. Tha ngah ta kei leng sim veve ding. Halleluiah. Khat veivei Lai Siangtho khawng i sim sang oh, hua online khawnga pauh kei a ki-at teu sim leng oh, tha om zaw thei lai maw, pawlkhat bang aina. Ahi hangin ah tha i ngah loh hang sim veve ding. Tuni in ah Mary le Joseph te nupa in a taksa i utna Judea gam nuam nusia in ah a ut lohna uh Bethlehem, sorry, Nazareth khua pen bang hangin teel uh hiam cih leh Topa Jesu a it hang uh hi. Tuni in nang taksa utna bekbek na zuih lai leh, na zuih lai sangin a ut het lohna biakmun, inn munte, Pasian phatna munte, Pasian tawh kisai mun ah hong pai lecin Pasian vangliatna mu ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. A nupa uh in ah tua bangin ah kituah kawikawi, huai inn kituah, gam kituah khawng a sin ngei om ding. Ko bang Tedim pan Yangon tawlkhat kituah in, lem pan ei cih leh India tungin kum thum om in, lem pan ei cih leh Mali tungin, tun ka nute US tung leuleu in, kituah pen nuam het lo hi ve, kituah kawikawi maw. In, ahi hangin ah a nupa vua nuam kei ta mah leh Jesu hanga kituahtuah lel uh e. Pai kawikawi. A nuam zaw, Judea gam tai nuam lo, sorry, Egypt gam tai nuam lo, va tai. A kilehkik ciang zong tu tung bel Pasian min tawh Egypt gam tung khin sam i ciang, i kilehkik ciang i utna Judea gam Topa in ah hong paisak sam in teh cih vua leh paisak tuan lo, Nazareth khua paisak veve. Khat veivei Topa in hong sin ciang i ut lohna munmun teng paipih, i taksa i nopsak lohna, i taksa i nop lunggulh lohna mun tengah hong kaih ciang khat veivei kikhasia thei hi. Ahi hang Joseph le Mary ten khasia het lo in ah Topa adingin ah Pasian cihna na ah tai kawikawi lel uh hi. Halleluiah. Tuni in ah i sepna, i kalsuanna khempeuhte ah ei utnate hi lo zaw in Pasian i hong cihna ah a kalsuan thei ding mimal khat ciat thupha Topa in pia ta hen. Amau nupa i sep khempeuh i et ciangin amau i kiten tunga kipan a sih dong uh, Topa Jesu vanah a kah dong i et ciangin Joseph le Mary nuntakna ah amau taksa deihna tawh a nuntakna uh om lo. Vantungmi i sawl bangbanga nungta ngiat ahi ve. Amau tegel i nuntakna pen a nupa vua a kiteng ahi zenzen hangin amau deihna bek tawh nungta lo in ah Pasian i sawl bangbang, kamsangte i gensa khempeuh a tangtun theih nangin ah Topa in hei kawikawi, hei kawikawi, hei kawikawi in ah a nupa un kamsang le vantungmite gen bangin ah a pai kawikawi Joseph le Mary ahi hi. Tuni in nang le kei zong a nungta, leitungah a nungta hi hang. Khang khat bek nungta ding hi hang. Joseph le Mary zong khang khat lian bek nungta hi. Khang nih ngah tuan lo hi. Ahi hang amau khang sungin ah zi le pasal a neih nangawn uh pen Pasian hanga nei hi zen uh ahi ve. A khua kituah a nasep khempeuh teng uh et ciangin ah amau nopsak nang ciang bek hi lo in ah Topa Jesu gumpa honpa hong pian theih nang vantungmi cih bang bekbek ah a nungta nupate hi cih ciat ahi ve. Halleluiah. Tuni in nang le kei 2024 ah kei bang kum 41 a lut hi ta hi. Topa in cidamna hong piak leh tu zawh kum 50 ciang teek mahmah ta sam ding hi. Tun zong zang li zang nga kang ta hi ka sam. Khang khat bek a nungta ding hi hang. 41 pha ta in, 41 sungah ken ka nuntakna, ka teelna sungah Pasian adingin ci-in ah kei utna nusia in Pasian nung ka zuihna kum khat beek a cing nai tam? 41 ka nuntakna sungah Pasian deihna ka zuih ngiat a ni a nai tawh tuat leng ni 365 a cing nai tam? Ahih kei leh kei deihna bekbek ah a nungta lel ka hi tam? Kei deihna nung bekbek ah Malaysia khawng tung ka hi tam? Kei deihna tawh Pasian nasem khawng ka hi lel tak tam? Nakpi takin ah i kingaihsut ding a thupi khat na hi hi. Joseph le Mary mihoih uh hi. Paubaang lo hi. A hiang paubaang zah dongin ah piang uh hi. Bang hang? Topa Jesu amau sung pan a suah ding hang hi lel. Galtai kawikawi uh hi. Bang hang? Topa Jesu ading mah a tai uh hi. Haksatna thuak kawikawi uh hi. A vek khempeuh in ah kua hang hiam cih leh Topa Jesu hang bek hi. A hiang khat ah a nih un Pasian aw za un a nupa un kithutuak uh hi. Halleluiah. Tuni in tuailai khangnote, na zi na pasal ding uh maw, mipil mihoih deih mah nuteh. Ei sang a hoih zaw zong kideih mah, pil zaw zong kideih mah. Ahi hang kha thu ah ahi zongin na kithutuahpih ding zi zong lecin, na kithutuahpih ding pasal zong lecin kisik lo ding hi teh. Bang hang, nisima an nek hun ding nangawn kingih kul a, i meh ding nangawn kikup kul hi, zi le pasal i neih teh. A tua kipan kithutuak kei pah mawk leng, galpi thumna nisima pakan pia piante leng ding hi. Tua nisim nek tawm ding an silh le ten nangawn, tuni bang kei sianu tawh kibang maw, nuam tawh zong kibang hi, a seng pawlkhat om in ah, cian khai hi hia lei pawl. Hoh suah pak ding hia. Hi lo maw, hi lo, hi lo. Kawlgam a seng hi lo, Malaysia a seng. Ko sianu tawh bang puan kibang pawlpi tho ahi zong tampi tak nei. Ahi hang ka silh khop hun ding uh kituak thei mahmah lo. Aman a san a deih le ken a kang deih cih khawng. Tuni bel kituak bilbel, halleluiah. Tuate nangawn kithutuah ding kisam. I puansilh nop khawng kibang ding e. Khat in Zo puansilh lo ci, khat in a necktie bek deih ci khawng le lem tuan lo e maw. In tuni in ah Mary le Joseph pen mihoih tuak ahih ban vuah haksatna tampi a tuah uh hangin ah, Topa Jesu hangin gentheihna tampi a tuah hangin, amaute gei lamdanna khat pen Pasian aw za tuak uh in, a nih vuah kithutuak mahmah ahi ve. Halleluiah. Kithutuahna pen nupa sungah thupi mahmah hi aw. Tuni in ah khangnote tena kong cih, na zon uh ciang na kithutuahpih ding zongin. Ahi hang pawlkhat om hi, a pasal in zu hai khat dawn ahih ciang a zi in hai nih dawn. Tua zong kithutuahna nam khat mah hi. Tua lamah a kithutuak lo tata ding zong un. Halleluiah. Ka zi in ni khat an tang vial maw, ken ni thum tang ning ei a ci ekte pawl dingin, tua lamah a kithutuak dingte zong ding hi teh. Halleluiah. Na kisik nop keh ka cihna hi. Zi le pasal a neisate zong en bel laih thei nawn lo hi teh. Kithutuah ding hanciam ding mah hi. Halleluiah. Mary le Joseph pen bang hangin hih zah in haksatna thuak zo hiam? Kithutuak uh hi. Halleluiah. Tuni in na innkuan sungah kithutuahna, kilemna Jesu in hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Zaliatnate kisam masa kei, kithutuak ding hi. Nupa kithutuak ding. Midangte in hai vangsa ta leh i nupa kithutuak ding in ah, kilen lenlen ding, vak lenlen lel ding a mete. Mall khawng ah zong i lei zawh kei zong en lel ding. Phamawh lo. Et man bei lopi e. Na et uh ciang zong 10, 20 bek khawng en lo, mante bek en lo ding e. Suai khawng en ek ding. Suai. Kilak ding na, hih bel neu pian mete. Khawng kici na. Tawm man deuh hi mete. Khawng ci se ding e maw. Min hai hong sa ding. A yang no kithutuak in nuamsa hi lo lai ve. Kithutuahna sungah Pasian in thupha pia hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin tuni in ah i nuntakna sungah Mary, Joseph te nupa mah bangin ah Pasian adingin ah a kipumpiak, Pasian nasem ding ci pah keng. I hunte, ni khat in ah i an nek tawm ding nai 10 bang na sem khin i hih leh, Pasian adingin nai bangzah i pia zo lai tam? Nisim in ah gimtakin ah i an nek tawm ding, i zi i ta ading, i nu i pa ding nai 10 sung bang sem zo i leh, nai 10 sung ding zo i maw, na i sepna Pasian adingin gimtakin bang i sem tam? Mary le Joseph te zong mihoih mahmah hi. Tua a thuak teng uh pen amau a dia baih vet lo ding hi. Lante ye mi khat a ding bel baih lel inteh. Lucian menta khat a ding. Eng Joseph pen a nunnem mahmah, Mary pen a nunnem mahmah mi ahih manin Topa Jesu hangin a thuaknate uh khauh pai lua ding hi. Ahi hang Topa Jesu a itna uh tawh a thuaknate uh kipiakhia ngam uh hi. Tuni in nang le kei zong Topa in hong deih hi aw. Halleluiah. Khangno lai man kikhel lel un, kipiakhia lel un. Kei in Pasian nasepna sung ka kipatin kum 13, 14, 15 hi paning, khangno sumkem tawh kipaning. Tuni in ah a pulpit tung tektek din masak ding Topa in hong ci hi kei ei guai. Joseph le Mary zong kumpi inn sungah Topa Jesu hangin kumpi inn sung lut kha ngei lo in bawngkuang, bawngbuk sung peuh lut lel uh hi. Gamnuam pen Jerusalem peuh ah na kidawn loin Judea gam peuh, Egypt gam peuh ah a nuam lo pen Nazareth gam peuh ah pai lel uh hi. A hiang Topan, Mary aw, maipha ngah hi teh. Joseph aw, ka maipha ngah hi teh ci lel hi. Halleluiah. Tuni inah nang le kei nuntakna tom sungah khangnote ahi zong a kuamah peuh hun tampi tak leitung a dingin i zat khit ciangin Pasian a ding them bekbek zang lo ding i hiam? Kal khatin ni 6 sung tawntung ei a dingin sem khin i hileh i off day ni khat bekbek Pasian a dingin a piakhia ngam lo ding i hiam? Ni khatin nai 10 pan nai 12 sung bang gimtakin leitung a dingin na sem khin i hileh Joseph le Mary te bangin ni khat ahih kei kikhop ni bekbek inah mi sang tung masa zaw in thu ngen. Mite tutnangte puahsakin, ya music te a ding ahi zongin a tuamtuamte ah sem zo lo ding i hiam? Haksa lua hiam? Joseph ten, Mary ten a leitung na khempeuh nusia in Topa Jesu taipih kawikawi liang uh hi. Tunin nang le kei Topa inah hong zang nuam hi aw. Kumpi inn sung tektek lut se kul lo. Hih ka let maih tektek let masak kul ahi lo hi. Pasian nasepna nang sep theih ding, kei kihel theih nang Pasian in pawlpi teng pia, na kim le pam ah mi tampi tak koih hi. I hun ngah sunsunte, aw Topa, ni 6 sung na sem khin ka hih ciang tuni ei bang kikhop hun thum nei i hih manin, Zo hun ah kikhawm i hih manin, Zo hun ah kei a kipumpiak hi mai ing ei. Sep ding a om kei zong lum phei ning ei. Hi e, zukham ang lum lo ding, thungen ang lum ding hi teh. Halleluiah. Ni khat a kisam bangbang hih Zo hun limlim ah khangno a kikhawmte, khangno hun limlim kei hangin ah kisapna om loin, kei hangin kisap om lo dingin a piang ding hi. Topa a ding kipiakhia ding hi. Cih bangin ah Joseph le Mary bangin i kipiak khiat hun ding tung ta hi. Tua hi kei le maw, lawmte kidongin cik ciang zi dei ding ni a ci, phuitong pak ciang ci. Phuitong pak pak, tukum pak, maikum zong pak ding, nei tuan lo. Nang zong na tua ci kha dei, kei zong ka tua ci kha dei. I kumte nak manlang hi ven guai. Kei 13 ka pak pan 20 ka phak ding pen lawp lua, tangval hong kicih ding pen a ki-ut ngiat. A hiang 30 pan 40 zong nak manlang hi ven. Ka theih loh kala 40 a pha hi zen hi veng kei. Tu zawh kum 10 ciang kum 50 ding. Ka ngal hat hun a bei di ta hi ven. Bangzah tan ka lungsim a thahat hang, ka thagui teng na ta ding tu zawh kum 10, kum 20 ciang. Nang zong ka laisai tua lai-in, Malaysia ka om lai-in, ka nasep tawh bekbek tawh ka buai sang, Pasian a dingin ah mun khat bekbek ah kihel kha leng maw? Mi tu mi tate Pasian nasem a leng ziahziah, kei ate hi ci diaiduai na cih khak ding pen tuni-in ah lauhuai hi. Tuni-in nang Joseph le Mary bangin ah na nuntakna Topa in hong zang nuam hi. Halleluiah.